Goal! A hung a. A tieng chun an ko naw. Number 4 nu shot team na. Number 4 nu shot team. Khoi u da pha pha. Goal away. Goal try ko. A free naw chung thaw dan ding rak ka hriet bik ta naw nih. Mi sa hin dan ding naw. Zoom met in an thaw thei naw maw. Zoom met in an thaw. Fin an ta hung comment maw. A fie, a fie, 70, 720 ka maw, 700 an en thei ka ti. An net a ṭha naw ni. 360 nei zuk en a khang tho. A ṭha naw ding. Chu saw lan chu. Kan chung lo chu a, a ma chu a. So, phat nu saw. U Harman ko la nu saw, lu si la ni na. Ni ma ni. Free ta lo 720. A dik nal khawp. Si goal trap an. Balu na mo, bu na mo, isen du tu mo. Dek mang, kick mang ching le. Hung ro, Kessel, khawtla mi um. Union an sut ṭep a, an sut nawk ta naw. Tuhin Douglas an ball an chalai mek a. A la khal zing a nih. Jersey number 12 in. Khal nawk ta naw. Union an bai nawk ta tuhin. Lak pek nawk. la ṭha zing. Oh. Douglas-in an hnaw nawk mek a ni tuhin. Oi le. Oh, goal, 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 goal. Yo. Goal nawk kan. Douglas-an an sut ṭep a ni tu khan. First half an zo ta. Tu khan first half an zo a. Score position chu 0-0. 0-0 la ni. Union 0, Douglas 0. Tun audience hai lo en mei mei. Hi lai hin tu tu mani khawm an um thei. Tui an la dawn vel ding tuhin tui. First half an nei lai tak an la chawl a ni tuhin. Oh, kan ruon bunga, kan ruon bunga, kan ruon bunga. Field zuk sawi te. Field zuk suklang a. First half an nei a, break an la nei, tui dam an la dawn a. Tui khawm a bawk peng a, saw lai san. Lo zuk inchuk pei teh. Por hi wan field chu. Ṭan ta ro, ṭan ta ro. Hmarkhawlien field an tih, Hmarkhawlien field. Jeffany Rangngul kha. Hmarkhawlien field. First half an la nei ni tuin, tui an la dawn vel a. Nung lut nawk ṭep ei ring an. Sum. Hoi. Okay, okay. Thank you. Ka hung tan nawng kha taka khan. Nawk ṭep an ta. Yung loi ni. Run that away, run that away. John Khamu, big fan. Big fan top ka ni nang ko. An tan in tak teng ei le. 4:49. Aya. A bui na ni. Kuate. Eden Land Street. A en an hoi e, Zawlpui. E, Zawlpui um naw a na. An hoi full thanin bei nasa naw. Hung ro Zawlpui hung en ro. Hung a khun an hoi. An hung tum naw hoi ta. An ṭan nawk ding tan hel. Second half, an ṭan nawk ding char ni tuin. HSA Hmarkhawlien unit in a buotsai. HSA Inter School Sport. Boysun, Douglas le Union Ladies Football an bei a. First half an zo ta a. Score position chu 0-0 la ni zing a. Tuhin second half hung ṭan nawk ding char a nih. Tun referee sap Thangval Bronson ni bawk a nih. Hei thaw thei hmel veng hei, hei. Hei. Hello. Hello. Tlangval Daniel Neitham hung nih tuhin. En dawk ta. Ṭan nawk ding char a nih. Jersey blue colour hai hi Union an na. Chun black le green an pawl hai hi Union hai an lan ang zing a nih. Goal el thei naw le, le. He, goal naw deu. Chai, chai. An inbei nasa. Ama ya chir ka lut deu hoi. Lo pur met leiin. Chir ka lo khop met ni de hmai te. Mary. Mary. Hoi, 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 sakhi lun na. Kalen. Isa inhawp ding a ti chu. No e. Khat ni ka nei ta ti ro. Hung ro sen ti ro. Kan inhawp ding hung ro sen ti ro. Khat chi um ta ti la. ওদিকে তো গোল হয়েছে না এখন। Ana training ari. Ito pala ni. Eh, kaya. Boruok a danglam sat. A pui hiu ding a ni kha ka chu. An tek na hel pasal ang tho an tu ta ta chu. Player change an thaw ni tuan. Union tieng pang player change. Jersey number 10 out a. Ai a. Fit hmel le sa. Jersey number 12 hung lut tha. Tup. Lak ṭha. Oh, le, goal thei. Goal naw deu. Eish. Tek na sa ta. Thu melan ta. An nui leu deu sa referee khom, i ban ngai tu sa. Player change. Bung. Bung teng. En rawh maw. Sawa chera ṭhungpa, Maika ṭhungpa chu maw. Ei va per aw. Thuk la maw. San va pen ti ti aw. Hmun naw ka ti sa. En rawh lang rawh hin. Sa, sa, sa. Tuta mic chawi pa sa maw. Ka sen hiu hak pa sa. Hmun naw. Rawh. Oi le. Oi, oi, oi. Aya, bai. Dek rawk de, dek rawk de. Iem a na khawbor. Khawbor um an ta. Player change. Half a ni ka half. Oi le, oh, goal de, goal, goal. Shot ṭha e. Ala ṭha, a turun ta, khela turun. Danger ni tawp. Oh, goal te we. Im so school la kai ni. Mani, oh, mani. Min bei nasa an ta. Hung thaw nawk ta. Douglas an hung khal nawk ta. Shot rawp. Tu Union han an chang nawk an ta ball. Score position 0-0 la ni zing. Penalty inthawl hmel an ti. An lan draw zing a nih, iengtin am an hung thaw ding tu hin. 40 man an. Penalty in bei ding. Full time an draw leiin, 0-0 leiin, penalty in bei ding. Kan da khom en thak tho ni. Penalty shootout bei ding tu hin. Ching mi ten. An bei shot ve ka ve lo. Calling jam. Union hai an pet hmasa ding a ni tuhin. Penalty full time khan an draw char leiin 0-0 an leiin. Tuhin penalty shootout nei ding a nih. Union hai an pet hmasa ding a nih ti. No way, an ei. Hai, kan hung ve ro. Hai. An pum khawsa sawt ta ngei. Pet ding an ta. Oh, ball. Sek nasa e. Rap tlak a nih. Tun Douglas an tak an pet nawk ding ta. Off ro. Hero. Ngal thei khawp el. 1-1 an ni ta tuhin. Oi, save, save, save ni naw e. Save ni tiro tu ta. Lan ang ring a. La goal zing a nih. Oh, save ta. Union hai keeper in tu khan nal teun a save a nih. Lo chum tlak tawp a nih. Tu hei en ei te khawbor. Hi ma ang. Goal nawk ta. Thaw thei thei khawp el. Ya, pet ding an ngam ta naw. An ngam ta naw a ni mana. Pet naw, pet naw, pet naw. Union hai an hrat a nih. Penalty.